Hello viewers, once again apna sob ke good evening salam janai di ase. Etia mohan sob pra janibole latest Nagamese khobor ekta duita eneka janai di ase. Mohan sob pra aware ase ki juakali Peren district under te thaka Bimla Pusti te ekta horrific murder take place kura mohan sob pra aware ase. Etu laga latest khobor te eneka ase ki aji Dimapur laga civil hospital te postmortem tu conduct kurise. Hoile bi postmortem laga results tu hoile etia bi await te thaka huni pa ase. Aro aji din te hi Dimapur laga civil hospital te alag alag civil society organizations jama kuri kena sister laga funeral service loa thakise. Etu laga funeral service te civil society organizations khan pra demand kura tu hoile victim ke justice tu pabo lage aro concerned department khan pra jaldi culprits khan tu hoile book kuri kena befitting punishment tu dibo lage koi kena demand kuri kena thaka viewers khan apna khan ke update kura nishina janai di ase. Juakali Monday din te Government of India pra announce kurise ki petrol aro diesel laga excise duty laga charge tu hoile rupees 2 each uthai dia huni pai ase. Aro ekta tu hoile LPG cylinder gas laga dam bi uthai dia huni pai ase. India government pra juakali announce kurise ki aji 8 of April 2025 din pra effect hoi kena LPG gas tu hoile rupees 50 uthai dia huni pai ase. Aro etu rupees 50 uthai dia tu hoile dusra consumers aro PMUY, Pradhan Mantri Ujjwala Yojana beneficiaries khan ke bi effect hobo koi kena koi ase. To etia koa nishina dusra consumers khan aro PMUY under thaka beneficiaries khan nimite bi LPG laga cylinder gas laga dam tu hoile rupees 50 each uthai dia bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Aro etu effect tu hoile aji 8 of April 2025 din pra effect hoi kena dam tu extra mangula ase koi kena etu bi janai di ase. Aha kali 9 of April 2025 din te Kohima te ekta public rally organize kuribole ase. Etu laga opor te Kohima police khan pra traffic advisory information eneka di ase. Huna hisab te Angami public organizations khan pra kali 10 AM pra Indo-Myanmar fencing opor te alag alag tribal units khan bi sob mati kena ekta rally organize kuribole ase. Etu laga rally tu hoile Old MLA Junction pra shuru kuribole ase. Etu nimite police khan pra traffic advisory dia tu hoile TCP gate pra loi kena Y Junction, Phulbari tak tu hoile no parking zone hobo, rally complete noha tak koi kena police khan pra advisory dia bi huni pa ase. Aro age te koa nishina Angami public organizations khan pra initiate kuri kena kali Kohima city te Indo-Myanmar fencing opor te public rally tu thakibole ase koi kena koa bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Aro etu public rally tu hoile 10 AM pra shuru kuribo, hoile bi traffic advisory rules tu hoile 8 AM pra shuru kurina thakibo koi kena koa bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Aji morning Agartala under te thaka Tila Panchayat te ekta incident hua eneka janai di ase. Kute police officer ekjon aro tai laga maiki, taijun pra ekta bosti ama aro tai laga bacha, taijun ke attack kura huni pa ase. Neighbors khan pra etu laga commotion huni kena polai kena aha time te etu Rosina koi kena ama aro tai laga bacha tu hoile jokhom bishi pai kena taijun laga gao te khuni khun koi kena pa huni pai ase. Etu piche te tahan pra fire brigade police khan ke inform kurise. To fire brigade police khan ahai kena taijun ke tu rescue kura huni pa ase. Etia taijun bi ekdam critical juncture te ase, ena koi kena huni pa ase. Aro kile attack kurise, etu laga reason tu etia tak bi unknown ase. Aro etia bosti manu khan gussa hua tu hoile police officer aro tai laga maiki pra iman dangor hadsa nohua kam kurile bi etia tak law pra taijun ke action nalua nimite bosti khan tu hoile taijun ke punishment dibo lage aro victim khan ke justice tu pabo lage koi kena fight kuri kena thaka viewers, aji morning Agartala te hua incident bi apna khan ke janai di ase. On 28 of March 2025 din, Myanmar laga Mandalay city te 7.7 magnitude earthquake pra strike kura thakise. Etu laga death tolls tu hoile so far 3000 opor te par hoi kena ase. Aro huna hisab te etia bi manu tu hoile debris under te stuck kuri kena thaka, trap hoi kena thaka tu hoile rescue nokuri kena thaka khan bi ase koi kena huni pa ase. Etu laga opor te etia Singapore government pra ekdam bhal tarika aro ekta development tahan pra develop kurise ki kote tai khan pra cyborg cockroaches koi kena thaka etu deploy kuri ase koi kena huni pa ase. Etia cyborg cockroaches tu ki ase koile tu, etu tu hoile manu pra bona ekta ase. Kote chutu chutu chinda te bi tahan jai kena, tahan ke camera fix kuri kena ase. To etu camera pra manu tu kinaka trap hoi kena ase, nohole manu etia tak bi alive kuri kena thaka ase na nai koi kena, etu bisari bole Singapore government pra 10ta cyborg cockroaches tu hoile deploy kuri kena thaka Myanmar te, viewers apna khan ke through this video janai di ase. Meghalaya Principal Secretary Syed Ahmad A Razi, tai tu hoile Monday din te Uzbekistan laga historic city Bukhara laga ekta hotel te muri kena pa huni pa ase. Razi, an Indian Railway Traffic Service officer, kuntu 2021 te Meghalaya te depute kuri kena thaka tu hoile April 14 pra loi kena tai private visit Central Asia, Uzbekistan te ja thakishe. Hoile bi etia koa nishina Bukhara city laga ekta hotel te tai tu muri kena pa huni pa ase Monday din te, aro suspect tu hoile heart attack pra murishe koi kena suspect thaka bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Manipur te ethnic violence ola piche te 2 years hoise, hoile bi etia tak tu hoile Manipur state te peace tu restore kuribole napara huni pa ase. Hoile bi recently ki happen hoise, etu tu hoile ekdam fortunate aro hope ase ki etu laga kam pra Manipur te peace tu anibole paribo koi kena akha thaka bi koi di ase. Etu tu kinaka hoise koile tu Meitei based civil organization All Manipur United Clubs Organization, AMUCO, aro Federation of Civil Society Organization, FOCS, aro etu logote Kuki-Zo councils khan, tai khan milai kena for the first time Ministry of Home Affairs under te April 5 din te Delhi te meeting thaka huni pa ase. Etu laga meeting te tai khan pra six point resolution tu adopt kura thakishe, kuntu Meitei aro Kuki manu khan majo te peace tu restore kuribole. Ministry of Home Affairs represent kura AK Mishra pra koishe ki duita community ke bi violence te participate nokuribole aro violence pra refrain kuri kena thakibole aro ekjon ekjon ke bia kotha koa aro ekjon ekjon ke suku chula tu hoile rukhibole AK Mishra pra koa thakishe. To hope ase ki etu laga resolution aro for the first time Meitei community represent kuri kena, Kuki-Zo community represent kuri kena, tai jun milai kena April 5 din te Delhi te meeting lua tu hoile Manipur te etu pra peace tu restore kuribole paribo koi kena mohan sob pra akha rakhibole bi aji laga video pra janai di ase. Ekta very shocking Uttar Pradesh laga Varanasi te hua enaka ase. Kote 19 year old maiki kuntu sports course nimite prepare kuri kena thaka maiki pra police khan ke complain kurishe ki tai ke 23 mota khan pra March 29 to April 4, 7 days majo te tai ke bisi bhag bia kam kuri dishe koi kena complain file kura thakishe. Victim laga statement hisab te etu incident suru hua tu hoile tai laga sathi Raj Vishwakarma log pa piche te suru hua ase koishe. Raj Vishwakarma pra tai ke first day ekta hotel te loi jai kena tai ke bia kam kura thakishe. To bia kam kurai nohoi kena tai pra video recording kura thakishe. To etu maiki tai hotel pra olai jabo koa time te Raj pra tai laga sathi khan mati kena, jodi tai laga sathi khan logote khoma nai koile to tai laga video tu hoile viral kuri dibo koi kena blackmail kuri kena etu maiki ke tai laga sathi khan logote bi khomabole dia etu huni pa ase. To tai laga statement opor te police khan pra etia soijun manu khan tu hoile etu laga case under te arrest kuri kena thaka viewers khan apna khan ke janai di ase. Aji early morning te Punjab laga Jalandhar te ekta BJP leader Manoranjan Kalia laga ghor ke grenade pra attack kura thakishe. Etu laga attack laga opor te Punjab police khan pra within 12 hours major te etu case tu crack kuri kena duijun manu tu hoile arrest kuri kena thaka huni pa ase. Police khan pra koa hisab te etu duita manu tu identified kurise ki Zizan Akhtar koi kena aro ekta tu hoile Pakistan based Sajid Bhatti koi kena. Aro police khan pra koa hisab te etu laga attack opor te key conspirator tu hoile taijun ase koi kena huni pa ase. Sources laga khobor hisab te aji early in the morning around 2 AM nisna te etu duita accused tu hoile e-rickshaw pra BJP leader laga ghor osor te ahi kena grenade tu phelai dia thakishe. To police khan pra within 24 hours etu case tu crack kuri kena Etu duita accused tu thuri kena thaka bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Aro fortunately BJP leader tu hoile eku jokhom napai kena thaka bi huni pai ase. It happened only in India. Juakali Monday din te ekta controversy Visakhapatnam te olaise ki gutte 20 students khan joint entrance exam, main exam dibole ja khan tu hoile exam nadia, etu laga controversy olaise. Tahan exam kile dia nai koile tu Andhra Pradesh Deputy Chief Minister Pawan Kalyan convoy jai kena thaka homoi te traffic tu jam hoise. To traffic jam hoi ja pra 20 students khan tu hoile tahan laga joint entrance exam tu dibole para nai koise. Etu laga opor te 20 students laga parents khan pra exam center, digital exam center osor te ahai kena bacha khan ke justice di dibo lage, students bacha khan ke. Kile koile tahan months and months etu laga exam nimite prepare kuri kena thakise. Hoile bi Andhra Pradesh Deputy Chief Minister Pawan Kalyan laga convoy pra traffic jam kuri dia nimite taikhan laga bacha khan pra exam tu dibole para nai. Etu nimite tai ke action lobo lage koi kena koa huni pa ase. Etu laga opor te Visakhapatnam city laga police khan pra bi claim kuri ase ki etu nishina traffic jam tu kutte bi hua nai aru hua bi nai, tahan pra eneka koi ase. To viewers, apnan bi bhabana kuri sabi, kun hi right hobo nishina ase, kun hi wrong hobo nishina ase. Students khan pra claim kuri ase ki Deputy Chief Minister laga convoy pra tahan ke traffic jam kuri dise, traffic jam hoi ja nimite exam center tu time thik te pongcha nai koi ase. Hoile bi aro Visakhapatnam laga city police khan pra bi koi ase ki etu nishina convoy tu thaka nai aro thakile bi traffic tu jam kura nai koi kena koi ase. To viewers, apnan bi koi sabi comment section te, etu nishina incident tu hoile khali India te olai na dusra jaga te bi no olai na olai? Aro kun hi tu right ase, kun hi tu wrong ase, comment section te koi dibole request kura bi janai di ase. Aji laga khobor eman te ses kuri di ase. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.